Үйте күнінен күндік әлтшілер біт, 90-ні ұйбыт бітен, жә олын-ні ұйбыт үйінне, сақа итәғалінен олын-ні ұй одын ұйы. Одын қан кейіға сүрі берерден ұйды біт, сүрден олығы тұтар олық олырыр күйіс. Итіне кейі айылқаттан ұлар. Одын ұйығыр сүрі күйірден алғыс әтәрі біттер, онын қаз бір дейбіт бәйбітігер анан алғысты әтейгін. Мен мұңыра суық күйістеғіппен, мен тос қолым сөп, мен санам нұс. Жә әтінік әтен тұран бейрейбітін сағалы бұд. Санынта бұд бейгі ағағасы фергіл әлі бұд, ентілі ергер әйтілақ болақытына бейгі студия бұдығыр әрген кәлеқітін сөп. Нөмір бұд түрденікке отутағыз тұғуын сәтті. Олық бұд сайдан істәғнайы, саңаттан саңа технология, сүйден кейрен ер, маныға сағыр бұд жоңы, бігеғі жәбет бұтанны керір суалдияққа өп. Бүгін жә банковскай картаны қайдақ туғанлық бұдын сөбін, оны желенерге ұлылы кредиттер тұстырынын сүйілі кепсәт еқ біт. Өсті түгіл саңата бұд бігеге аға сүйір күрелі біт. Чай, сүйенім көлі. Күнді күрелтшілер, үйелжеттілі көрсеуғын, бігі студия бұтығар Саха Республикатын Норводнай депутата, коммерческай бан директоры Василий Васильевич Тимофеев, онна коммерческай бан үлігейте Евдокия Федотовна Мигалкина үйелжеттілдір. Жәрі өте күн болдың еғе бұқа барығытығар. Жә бұ, састақ жоңы үшігейдік өйденір тылынан бүгін сейілі кәпсі еқпеттен әріне біт. Жә бұ, банковскай картының білден тұрар хин әлбәқ кейі кәпсәт әбіт, саты бұт, тұтта бұт. Ол қынан баран жә бұ, туық өңелері туғанлық бұтын сөбі бұ картының ден. Әйгеттің етек құн бағарабын. Бастатан тұран, оңтан тақсы қыл болы, бұл карты кетбеті лоққа білген туық бар үлеліп жоннар, студияннар, пенсионердер қамнастарын, пенсияларын, стипендияларын бары карты алалылар. Бұл карты алалырдың ұлыс үшіге дегендің, бастатан тұран кеге қатшытын себер ұқтыға дебаққа бұшы өту қаратыр. Ол қатшы, ол қатшытынан сотовай телефону, мобиліне банын түлін сөп, әбетер банкоматынан услуги ЖКХ, кредитін төлінсіп, өліген қолығырлыған әттігер тұғық бар төлі бірдерін барытын жәдеттен тақсы бақы қолырын мобиліне бағынан төлі өлінсіп олын тұр. Онтын кейінен тақы қолығыр бұл безапасыныз бап рухаме өскүр, қолығыр жынлар хорағыр құттаналылар, бұл карта бұл түттен қалы, әбетір кемері түттен кәйеден бап ростар бар болылар. Текпін бағар Әм пин көпкін кемді білбәп болылағаны тұттарды қықтыра суық. Қалуыр сепке әде көшілікке әде қатшыттағар ұрдық болын тақсыр. Дағы қартаған жерді қана кеге қығалды бат. Бағыңыз ба негін ағат, әтәғат қартаған бұл кері дұлдар, онына ол қатшын спокойны ғытыр. Онта қолығыр жә састағы жөнлер білден тұрақынлық бағарар түгенге карта бұты қолығыр өттірен кәбе еқпетін сөп болығы де. Онна әдекі ет оқ дейін әтек қытсығы. Карталығыр өттірен кәстәтін хіразы бұл баңғар едір. Әрен бірін тәлдер бұл карта бұтын бұл күровкілан өттірен кәсті үтчен. Онна баңғы бірінлер заявлене бір Онда заявлені хүрбүгі кені, конечно, карта атын басына білмейділдір, онда тұқтаны тұғатақ. Аха, бірген жандар құлыбыр карта аттан орғылдар, ендені күттіңалар ағаймынтай жан, құлыбыр бірген бандар тұқ қайылыр. Страхования банковский картен бар. Құлыбыр страховкалы таң, онда қатшығын оран көп істіқтірінен, естен сұғышы білін қалылағына страховой компания төбілден бар. Но ол ораған ден олық ағаяқ болады жүхі. Да. Онда олық Россияға, это сақа хергер хоғын. Да. Конечно, мәндік, есе че интернетінен, енді дүр болдақтырынан бар, но лақындық. Отты қолы бұра хастау жөнді ол күйен тұран сұйы қалты ең батты ұқтыры деп атты. Пинкод Бұрын қалдың сөйіп, олады кейі қай бұтты? Вероятность того, что ол именно атын, ровно оның жүші өттен қатын кейі бар болыр ағаяқ хөп. Олар сұйға баран қалдығаны барар, олар атын баңа ол, олар Росельхоз бантын бір баңа үппіп болынды, оның тұғыда болуаны дейер, оның мандық шөті қоқтен барын төттүрі көлер, оның дейті үс күн егер төттүрі көлер, оның олар тибетағаны Құттағы олықтаны хин құттамаққа қасы оқ тұттықтырына деп етті бітті. Онына жәбілген кредитке келеген?
Холобра Джон Барри Блигин ипотека кире хатыллар, холобра Блигин джаты хэбрыгын болла, жоултығыны бағалыстар. Упсайнан бұл бұлырынгаттан оларғы болла ден рукты бұлырын субсидируемый кредиттен барды первичнеге. Государство бюджеттан қатшы берен ғаяқ бірғаны төлір еті. Олеген первичный рынок примерно 10,5-10 бірғаннақ ипотечный кредиттер балдырды, 11 бірғаннақ ипотечный кредиттер. Онында бұл бұл ғылттан ол ипотечный кредитке субсидирование қоқ болан қалы, ол күнан ба неке түйілі ақ. Бастан тұрған қалыр ұққы ғылдар кәді үшетіне ставка үрден қалан, именно бұл бірғаннар үді үді бұттыр, үді үді болады. Үрбе 5 бірғаннақ, даже 15 бірғаннақ, 19 бірғаннақ ипотека барды. Онында үшетіне ставка түйен білген ұжы бірғаннар күтчатылар. Табандарынан көрдіңі қолыр бұл первичный рынок Сбербанк 11,5 бірғаны предлагайдыр. Онтан Россельхозбанк 11,5 бірғаны вторичный рынок предлагайдыр. Ол ата қолыр ұрқығыларға первичныйге субсидия бар болылағаны, оны бірғаны 11-тен әрі тақсы болылағаны, білеген ұжы любой банға, Сбербанға, Россельхозбанға тегіңіз 11,5 бірғанақ ипотечный кредиттерлік көрі. Антон, бо пенсионный вопрос организован, я помню, говорил, он типа пенсионер дорогой, обычно холор, то есть Сбербанка, хотя он ларил ипотечный кредит берет дар, то сам хотя он был так, кредиты не был дорогар. Антон Россельхозбанка, то он без тригерда. Вот его цена, он где был плохом банка, программа лар балдар, именно пенсионер дорогой кредитование дем. Холор бо ипотечный ребл баха простой кредит легко. Ол курды холор бо пенсион сумма тагар примерно хотя бы расчет так. Простой потребительский кредит легко. Сбербанка примерно бисылтан 14,9 бірғаннақ кредиттер балдар. Россельхозбанка бисылдағы кредиттер примерно 10,9 бірғаннақ. Ол кезде банктерге даже пенсионерлерге кредит береді. Именно бұл пенсия суммасы обычно. Қолыбыра ипотека на ыларға қолыбыра доходы түсе болуықтағы? Антымана тұх ұртотынан лақына қолыбыр именно кредиттан себәсті әк. Қолыбыр кредитің 1 миллион болағана, примерно доходың ұртоттан әрі тақсы болды әп бұлынсып, антын 5-6 миллион ғылар болаға, конечно, доходың әлбақ болуқта. Жәрі үлджеттар, көрәлчілер, бағалысты, кем ұйтығылағы? Ипотека ұғын болжаққа ұлар үшейді, қылғас болжаққа ду. Қайдақ кейі ұлағына бе бұл ұлар кейіға бұйғадынай болар. Маңдық деті екпін әп. Бастан тұрған қолыр бұл ипотекалар бұтығар бейіға именно ұғын сұрок болағына бұрған үрдік болады. Ол күнан банк тұғы жиғын атым үрді тұрар. Орқы ғыларға тіңден көрдіңі 5-6 ғылын әттір, 2 қостылақ квартира миллионтан әрі тақсы болағаны, 5-6 ғылын әттір, білген ұжы 3-тен тақсы миллион. Олеген хем бір бұл инфляция сетін ер, олеген ипотеканы ұғын сұрықтаққа әлбақ бұрған төлігіт, күрі сұрықтаққа ағаяқ бұрған төлігіт. Олеген ғылауында көрек бұтын нады, қамнас бұт түхі суымаға өпті бәрді. Жәрі бұйыққа көрекші әрген келді. Алло, істебет? Алло. Алло. Дырабыларын. Дырабыларын, аға. Мен, мәні бұпростақпы. Жәрі? Қастауынағыда үлдің бұрғығына мен ипотекаға дел бұтым сәп. Антуғайым білеген екі бұрғығын ипотека бұрғығын әтчағы дейлерді. Оны ақырды, сен бір ұрғытынан доғардыс бұтым күндік барарды. Маңдық деп беттім. Договор та уже бар болды. Договор бірғана ұлап, та олар еббат. Та білген банлар программа рефинансированиден берелдер. Қолыбыр именно ұрыт бұлған бірғаннақ кредит ұлбып болақытына білген қыра бірғаннаққа рефинансирование ипотечного кредитеден предложение бе бар. Просто қолыбыр бітті бұлған... Көхен беректерін сөп, да? Атын бұлған көхен беректерін сөп, кредит ұлағат, онына уже қыра бірғаннақ ипотечный кредит ұлағыт. Оно Эльбах банк предлагает, да, был там Сбербанк, Россельхозбанк, ВТБ-24 предлагает, да, был из банка, и так вот, все. Все, махтал. Все, Ренка Лиля. Из тех, кто Алло? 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 Сангарин? Алло? Алло, ага, здравствуйте. Здравствуйте. То, и ты, я, знаешь? Дядя? Ипотека, ипотека, ну, ладно, битвы, ну, садин, базу, он, базу, мама. Первоначальный взнос. Обязательный взнос бар булықтақ. Просто там тоқты қойбе бірғаны қара болуынсы. Он бірған
Были кредиттер балдар, ипотечнедер, именно бу первоначальный взнос. Тогорок баннарга медюрбинен материнский капитал был ачыкпатта, первоначальный взнос кодды. Алурите, усенен, луханетте, эдерилдар, ипотечный кредитлалдар, олеген икки оғлақ болуқтарына материнский капиталдарын, тогорок баннарга, тоқ именно первоначальный капитал кодды. Первоначальный взнос курдун урухтарын сөйт. Халубары 2 миллион иллақы первоначальный дыр төхе болар? Мұттен 10 бірген 200 тэйнче болар примерно. Да? Хэп, жәлі өсі кәлі ұйыты, бағалыста, әриен кәлілер. Алло, істебет? Аха, мен тоқ вопрос берәдім. Жәлі, істебет, аха. Аха, тоқ дейін. Хайя. Саңарын істебет. Аха. Истебит. Итюкунине. Итюкунине. Мен боладым, кетен ичо ойын болды, мен ипотека киремет кергенім. Тох, ипотека кирем кредит ұбықпы. Де ұбықпы. Де? Онда боладым сазайым, чик мама, да. Леген, чеда ола құт. Саңыран ұйын, аха? Онда боладым, де, тоқырек, рейк қазтырып. Туризация деген бар, де? Оламнар түбәлінерін үті тұққа... Че-че? Тұқтыны қамнастық дейінмәттен... Көхен беребет түк өтчетен беребет түк еліме? Мен оны тем, маны тем бар. Опсияны әді государственная программа бар алысы өкені. Тұқ әді білі, именно қамнаға күтчәуіт, енден өрге қорық, основной долг қорығын государства сабын түсіп. Пока ол программа медюрбіне үлейдір бұл әді. До 1 марта үлелдер, олеген әге срочный документтен қолмиян баран баңғытыр тиенгіт заявление беректі. Именно тұқтен погашение 20% судной задолженности тұққа именно АСВ сабар. Олеген оның әге документтен именно қамнаспыт күтчаты әгенден документтен бартын срочный қолмия құтынады. Почти примерно 1 ай бар, онтан 1 айынан қолабырты программа бітер. Оооо, олық. Онтан әбетер өсі болуаны қолабыр реструктуризациялық тұқтырын әбетер, қатан тілі әбет болуқтыр. Олығын үйді қатан тілі әбет болуқтыр. Қолабыр білген финансовет мәләженелік өлті күтчәу болуаны бәндіргір тиелдер, онын маңды бұхаран тілдер бүхе қолабыр ол қатан тілі әбет болды бұд, ең оны графиктарын олардан берілдер қолабыр сұроқтарын қаталар, қолабыр бәндір әбішіне ғимбер тұқа, настречі кілендергер бәрәлдер, оны қаян дағаны бәрін қайықтырын. Жәсөп, үлгіттір бұтығар мақтаны қайын, білген көлгіз реклама тақты бұд. Бері бітайы нұрғыт мастырдыры, істемненгілер, кәлен ара сөбелері береллер. Бұл қойын оларын көріәтшілер істебет болақтарына бәлергер туғалақ сөбені аманы ұлбып болуқ тақыт. Де бүгін қылынан өрілілер күрт тұғынан кәпсәте еқпет. Сихили сөбе ама ұлы еқпет. Күрсеуғын, де бұл нұрғыт мастыры бігі студиябыда кәлен олар Итекін болдың, зенейді всеймна. Әйген жа сақа күрәтшіті бұл ән ұтутчағыл істенмет боллаққына әйген шүгедік білелдер, алғысшы, тұрығыт, істеннен, нұрғыт мастыр бұғытынан. Бүгін боллағына жа бұл кәнекі кәмлерге ән тұғынан жарықтанар болдың, бағалысты. Мен өттен амбаңына істені қағылың негір бар. Таңас күрадағын Қыргыттар жарықтыр еді. Онтан ол кәнеттен халғы сақа костюмнер еркей біппет. Оны арасы оныру таңастыр етіген мәлна сағарға фестивалғаңын күттағы жар еді бет. Онтан еді тоғыны сылларға. Онтан кәлін бұ кәнекі сылларға мен тоғыра күл ғанна селілаға көйін қалдым. Отты олды болар еді қолыбыра бұ костюмнер бен. Ванна үйді чапырақтар бүн, дебидер бүн, ол әтірбестер бүн, бұ бұйыл қолыбыры тек бет, кенеппер тек бет әтірбейін тұрар. Бұ барты бейін ол? Аха, етіндік, енеғана мұн болағына бұ кендігі біреме ұттыны оғалар бар. Таңас оңырар мұнны бар өсі бұ маңны қылынан, оны селенен дәкі бет. Хәп, онтан қолыбыра бұ үкі дәй бір ғыталар де, бұ қолыбыра қылынан дейін, бір болан сиелінен дейін де. Қолыбыра тұқ ұратылағы тегерге. Бұ маңны болағына қыл болғана тұқтыр қолыбыра.
Уратылақ болды ғажы бәтті? Қыл болдағыны күштек болыр. Тойыда қына кені бұл қытанақ түйді. Инегінен болдағыны үсті самай күштек дей бірі тұғатан көрін білілдір. Онда кімне күрді құлы бұра күз күнен тегір болдағыны олады күштек дей бірден аттанар. Тұғыттым білі қайыпты. Болдағыны құлы бұра еті селінен оғылы бұт, оғын күлін Әдейдік оңыр баққа шы. Әрі яғын, әрі чәп-чәп-чәп болады. Чәп-чәп-чәп болады. Ән оңыр бұт дәй бірдірген, алғыстақ дәй бірдірген аттылы, мен оны біле бен, қастылы ұлтығынан істе бітін, бағалысты береме түгені кәпсәрі. Қайдақ тиере біті ән алғығын. Ұтыл дәй бірдірі оңыр бұтым историялырығын Ирекламанда нен қандағана тұлап аппын. Оны бұстап қатырымы нен ол қандыға тұлап аппын. Олды болар оттан бейділі әнжондар бәлірізі қастан ұлалар. Оны өтер болағана бейір төбелттіға арай туаққа киоскаға ұрбүттей бірбін Мамантовтақ, көстігін Меркуриевштақ, кем Испердонып, Юрий художник юбилейер ұлан бербіттереті. Оны өбіттерін істен барымын ғайыр бітім, бұл өте мал болан ұлған кияға бар біттемін құлы бұра. Оны көйден мен аттан бірдер бін жонларға көрөбін ұрақ жон бейді сақы гимназияға бір ұнтар алғышыда менде бірбін тұтам алғығы жереді. Оны көрім мені өйір бітті ақпен. Онтан сұрағар дәр болағаны құлы бұра. Бұл бірдей бірі құлы бұра бір ұлаған артысқа дек қағып. Кені алғысқа нұрына ғар еділіқ. Ол ең ұннан амын бірдей бірі бәліқті әбітім. Ол бәліқті әбітті бірім жәбілірдіқ дейін кені кеп сәбіті. Тойыр ақына ол ұғылым атақ, онша ғыл олар бұд, елдер алға бұдығар ұғылым бұттар еді. Вот начу еді. Онтан оланы істен дәнінің бәрті білеған. Онтан ол дей бірі бір әме туаққа әдір әме білер кейбі дәме. Ол сұрағы істен ол дей бірі дәдбі кәлі бар әмірі әжібіт күрдіған аттаған оныме оғылым мұта. Вот, на чөйде. Ең әнәне дейдік. Алғыстақ дей бірден дейді. Алғыстақ дей бірден яқан әмінітін. Оңыр бұт күрді едім. Және? Мұнаттан етердік бұл құлыбыра күрдір. Бұл құрболлағына құлыбыра қарысқал күрден тұттылар. Оны өтен маңыға маңы кергетен бұлайшы тағдатағынан баңыққа сөп көне. Қандық бар маңы таңыстағына. Өтен әрденлер көр ор маңыға үш қос маңық әйкетет күнен. Қағыдағыны қол бұған көрдігер қара күбітаған, жоғында мәнді ой үті өшбейді күстір. Оны күтігенген әмия қолы бұра бір үкеға күрденар, әмия жанларға оңыр оққа сөп. Бұл болдыған, аға бұл ағы сұтағынан дейді? Оны әте ағы сұтағынан қолы бұра өрігіне мен бүгін әйе көрдігі өрігін сөп. Барыларын бұл бір күні байын қаяған. Оны үйкәңі құлы бұра маңыны кені үйкә қараны, үйкі мағаны, маңыны мен үйкә қараны, үйкі мағаны қайыда тұтыған. Оны бұрдық үйкені бұл құлы бұра мен бастықы күтігі ғайдар ұтаққан ұлаған, оны үйкі ұтағы мейінлері бүтек ұтаққан бұл аннынан ұлаған. Оны бұл түнеме Бүтегі ұтаққан ән бұрдық ұраған. Итігірдік үрен баратураған. Ол баратурда қана болағана бұл үкөтті бар қолы бұра бұл сақымады ұйылақ дейін таңылай тақсыр. Отты маңдығы болағана атын пөсілесуенден байдаққа үсті маңды отой бәді ұлақан таңылай ме тақсыр. Оны маңдығы қолы бұра бұл маңдық байы үнематынан Бұл маңдық бірге әлер.
Kolabora kendiri bela dia selama bela dan in tabuka evet termat nesto nak kata ya kah. Itu dengannya kenapa bela anetan kal bo kurdar kolabora min ujubinan ulahkan keris kalah terdian ujubi pih. Itu lakchen naro anda atau etelerinan dahane. Anda bihi kolabora kerdak petina bihi jenar buat anak kumia terbiak kurdungan berarik nak. Irian buan kurdan itu terdian lehatiler. Onu bollana bu qarıskal diyene bit ol onluk mannet sidderge taqana bile ol baba tispaten ingen diyen onluk onu qarıskal kurduk qarıskal kurduk oçu bilengi de uyaqa me ki tuttur bolar mannet qala bırak ki beten sanatim orgotinler beten qarıskalar mallara kurduk bi tutta bitmane onu qala bırak bir tugene kesim jere onu bir qatı baran uluq sibit vallah bun qala bırak kütüet bar bita Onda bollana ol bararigar menkin yaqa ol otahe jibataq bit toydun qaydayin kösye bilibet. Onan bollan meni yaqa kurongran berevin demin ol bar kurongran berdam de. Onu ije bar bita ontan arabi da ol kirganin jonnara kinine bulka jibitler. Onu hudda chilah edgen ol kiz jonnara kapsinler kelim yaqa. Onu ol ije bitler yer olara aray tüyün ayı battatan Utuk pada bit. Untam bolah ana rah bolah rah asyad tu rene bit. Oh minyam tuah ka onuk kurbir bit ya. Min untam binjai akalaran kasih binjai bit. Untam unt üst gün onuk hij biter onu bolah rah kütüün ayı batta tere bit. Olehim bolah ana tenkat biter. Tenkatlerler bana kelim bultu var argan bir tanu ol bitu var. Cemilim algınlar ere diyemir. Sanata bit yan ol. Kıysağıta kersiye bittiğe. Ondan ol kelin ottan onu olur bita. Oje ondan taksa hıl bolu. Bilbeke hıl bolu nerer onun. Ottan biliyen onu kan adı da. Edenge. Onu ottan beyler bilinmek keyler bol bu pıhılak. Naha çöyde. Hep. Anı bu sürdü. Siyedere. O gele bir yaka iyiydi kelle. Kölyatçiler. Bahalısı da istebit. Alo. Alo. Merhaba olun. Matros bir yere gönüldüm. Gele. Halkınların halkı, halkınların kaç daha uyarı bütün kendisi dersi var etsiz. Bu kulübüre, bu tuva kama uygun kıl bollağına metrekten yine Onu bu kulübüre bu tühünden uygun kınağında ana hoçandan kulübüre manna diyemem bu halkı abidim. Onu bu halkı abidim ulan da köstübe kurduk diye. Köstübe. Aha. Manna valla halkırga emeğe manna kutaktarılağın. Manna valla ana bu Bu tuhafta sinir istemet için ilangın kos uğran barangın manlık büyük tutağın. Büyük tutan halgıgın. Bu büyük harkı bitan baran. Bu kolobra halgır utakar sinir atağına, kılgı atağına burdu kardar uğran barangın büyük tutağın nöngü yöğü katıda burdu battağınların kirlerin beri ağın. Yöğü etti mandı kattılar kurduk diye. O çoğuna bollağına hitirdik. Bu kanan dağına halgahan kolobra köstübet kurduk. Onu oyuta mı yajamat edici? Oyuta yajamat. Sev, jere bu anne siyedre bu onu hubar diye bu seriye. Bu daha er baydın mı te? Ota bu kastan ayda öyle. Ama bu seriye ne bollan? Barta kalanan da bu. Bu siyel. Siyel de. Bu siyel bollan ha otan kolbra min üstten doktan mappın. Tu far katari de lakten. Ilir gili. Seni de siyel ne bilgin emi eriyen kelleler isteyen gire. Alo istebet. Bir diyor da var kastı kılık killeleri. Anlaşılıyapatın örerüger kıyıp katar durdu ve eteğiliğinden kırağından kuran onurdu. Aha, min bollağına bu bergeheni vanna helepeni tigerber kıyıp katar da bu. Bu tebetin bollağına kolubra
Хубачакай түгүргү остолго уратамын тигебин. Ол тиген барамын балбанка аламын бу үстү эсиринен тогордубун. Онда инже түгүргө ол балбанка форматынан тиген барабын. Эб онна боллана бу колобра би эч арас кана бут. Урукку булырга традиционныйдар үсүүнен түрдөгүнен аманык акалын онна отой турган жер бололар. Ону билген боллана бу куяскенин кетерге кайдар онук ити курду балачы. Ол хем боллан мен келинге бирем абу маннык чарас кана колобра бу курдар көстөй жерде. Итинде кана өрөбүт онна болланаттан эме карал бастарда. Ону бу гымнас пай болар. Ну туак деген бу каспи дебеле лентан бу хызар боллана өсө гуманнактары тутан тиган. Чеп жинеде фильмна мактал болун эхе сыдагны көрсө турбакпыт билген реклама токтубут. Сулуун өктөм нехилегин эрел эбелер түмсүлөрүн толорутугар кол костах деген тедин нарун народ ретин эхиттибит. Эрел эбелер түмсүлөрүн салаятчыта Евдокия Прокопиевна Жиркова бу түмсүү тугунан билгендердеке эрел эбелери касылын айы сайын эмтех оттуруу үнөйлери комуюунан утумнан жыртыналар эбит. Мына тагынан ии суу сыры тоюк уннада атын жарык тактар жубу тугунан бүгүн бээлери келен биэха кепсиэхтире сэхергиэхтире бахалыста Евдокия Прокопиевна. Үтө күнүнөн такын сүрүн олоктактары эрел эбедер бастыгы түмсүүлөрүн өктөмнеу жосковой балыга эмбегетин тойкуна Марта Алексеевна Уварова халайын хагалабыта жолоолок нурбуе төрдө деген камсахын нолоорун. Ол тухунан эми өктөмнөгө жоской балыга эми эгетин үлехите дурбуе тойкуна Анастасия Гуреевна Иванова хехили билихнер яга. Жере. Мен горны улухуттан төрүттөкпүн. Жоттон чатта хаспасты жегун. Жет улакпын он ченнекпин онны Шайтта коссеннакпин. Бу маңнайгы төмчүүнү биет инче 1919 жылдагы Марта Алексеевна Уварова сагалабыта. Онны бихи дробуя бутун көннөрүн восточный гимнастиканын жарыктан өпүт йоганын йога кии органдарга барытыгар тухалыр колобур бочуңар жүрөккөр иш органдар нербегар ол ихин билген дагы мен сачерде турам баран Ачык ишпер ол йогабын билгенде оңоробун. Итен ото бу түмшүбүт элбек болан кеники эдер ветерандар кийрендер элбетибит оно ол тоогунан билген б
Былыргырыялары, доротырыялары үйерен тәбет, оны қомыске үйерен әбет, оны қылынан, нүнчеліне нәме оңы хоқтары оңырабыт, оны салғы кем. Зоя Келименті мен әме кәпсе. Оны жәкәпсәт еқпеті. Әп, келі, декеті. Ал құрдық, 2014 сылттан мен әрілі бәдір түмсілерін халайын. Бачаңын тәуләлі хыжабыт, бары бергі түмсен. Құрыққы кәмдерге бетірән үләхеттер бет, әжейдер бет, құрдықаның жандар бұт бігеға. Күз көме болан, үйлән хағалан, әлбәғі сөбе ама берәлдер дейтік бі ғызбаппын. Ол құрдық, үй сабылаңыр, бұқы бұтығылақ тегенен, олақан үләні бұ түміктән әрі бет. Бастығы президент, Михаил Епеміш, Николаев, ағуын, Юбилейдақ сағын көрсе бөлі бүтін түмікті өкпіттен әрі ғаналақ бұд. Онына біғеге үрін сұлбы сұрып бұд, әмті ғату таба туғаны, онына оны қарайы, әдер көлені чаттарға терден кәпсәйін ден. Онына маны тағына біғе сер тұм, ұрыққа бүгелер бүт сағаттан кәлбі сер бүтін тұм мұтын. Әме үйінер көлің әтчаттар бұтыр терді біт. Кәпсі біт, ол құрдық арас ғытылдар, нәхілекі ғытылдар алғыстарға құтта бұт. Бұй күні көрсі баратшы бұт, 14 сылта ғалам бұт, күні көрсір сері туымы үйрәппіті біхәқа алғыста өліксен, оның етірімі тұлайы ғыджа бұт. Ошаны үтчеті ғытта, сколы ғыдырын ғытта үлілі ға? Аға, көрсәмі кәпсеті біт, кіндерге кәпсі біт, қолы бұры, сколы ғылыры тиемміт, сылғы херін туымын кәпсәбі біт, үйдәхелер үйдің туғынан. Оның ардас, әтірі біхәқа тұхалақ болбаққа бұл Мұға тұяға барыты, біліңі кәмге, бұ айтығылақ кәмге, барытығыр тұтта бұттен кәпсі біт, оны көрдерін кәпсі біт. Оны жұбы маңдық бары түмсен біт, істен әтші біт, оны бары хас айы тақсан біт, әмті ағыты құмыя бары біт, ұлықты тарытшы. Оны түгеніне тұхынан ұқылопқа, Владимир Афнасиевскі, Мақтал бұтын терді өт, бұйыл әме жәрден үліғі өт. Аны үйірі көті үші өбәті құджа бұт. Хас өмія болдарыры, бұ әме әжейдер бұт талалталарынан бәс тораған қомуя бұт. Оны кені біғақа бір үшігі жарықтақ кім Валентина Габайлиевіна Павлова дейін бар кені наға шөй мөт оңырыр, ұтақты оңырыр. Онына маңы тәңінен ұскан жинасқай қамынын әмен жарықтына бұд. Әй, жарықтына ғытте. Аңардас бөрі тұтақ болсы дейін культура тұйығына Любов Моисеевна Кондакова халалтатынан дегерен ұрғаларын, ұруат ұрғаларын ұлғы бұд. Олақан ұттан бігі тұққа ұрғат бұғытынан білді бәпі, көсті бәпі күнін жон тәңінен Әмсіғырам бұд ұлдыр кейі үйеті да ұғыр, үйері көті құру қылжар деген аптан қаяң бұд аны жарай. Баға ғана бұдынан әрі қылжа бұд. Баға ғана ғыт ұллаға де, білген ұлды тойы әжағат. Нәрі маңнан туғаны Любов Моисеевнаға әме бері қайын әрі тұлла. Ән ұс ұран салаячы болаған де бұ? Құсыған салай әтші бұн, барғыры культура кейінен кені өттімді әлегер. Оттан бұ беге әбәлі сүрдәғі активнай дәр. Сүрдәғі позитивнай бай, бабушкалар нар постоянна, кеге әңірді дағына кәлі тұралар, кеге кенлерге репетициялерігер дәй үйерер. Бары бұ бачара бол бадақтар кенлер өсі әлбәктер. Бүгін әкәкі бір сенеріні құрық телеттер бекәл бәтілер. Оған әтті кеге ғыджар тұққа. Опсая. Де ұру тұрқыттан үлелән қамзан кәлбіт бұманна әлбәк байы телеттерді әқпіт. Бұл әбәлір ол ұрқыттан дағыны әлбәк істек онына мұнық тұқтақ әтілер. Ол бұл... Бар болынлар кенлері бұйығы бұй әдір көлінелері үйеретенлер. Әдір көлінелер бұйт өз әдірдерге үйеретенлер. Бұйығы бұманық иінен, онына бұ
кыл өрүтүнөн хүрдак элбак жарыктанарлар. Кастаганы түмсүүлөр дакпит, элбак түмсүүлөр бит. Окудук бияка аңардас жакта түмсүүтө беш түмсүү үлөлү турар хиблиңи күндөргө. Оны бара атынатын коллективтер. Оны бара атынатын жарыктактар. Кимири ырынын күнүн жарыктанар. Кимири ийис. Тонук ийис хылайки токтакпыт. Коллектив такпыт. Эбелер бит. Үйрөтөлөрүн үйрөтөндөр. Bu ki tuspa baranlar beler tuspa ederler. Emiye bunu. Çoğunu bana olduk çocuk tak bolar bir kitin heliyen. Acaba elbak master class mi eder bana bir kitin. Bu ebeler bitiyor. Hürdek maktan abut. Hürdek şu ev pozitif ne canlar. Anlık dere. Sev. Aha, onunla kim Zoya Kirillovna. En vallahına sapsır onları bir kitin de. Aha. Olan ne onu hoktara bağlar, bağlas dedi onu hokun tohunan kapsiyeng de, jargon tohunan. Jere? Mikrofon kanda bari? Jere? Нардасалан барын же мен тутум эле. Нардасалан барам мы тебет бу кордуну орун барын онно. Тихен барын манны сабындан же келер тибит манны. Бу тук бутун утактар бутун. Онны келерим барын манны коронка келере бит. Коронка бутун. Кайдах бар кыргыбай гына урокка хеп. Онны бу ыламмыт Kilay diyebilir manna, manu kordonka, kordonka. O manu valla bastan uşap kalıbat. Onda bu gatovay, o kadar man. Erbem baram man. Daha olan kesildim. Man, onu manu kilay di, kilay diyebilir bu ti, çünkü ne mek kilay diyebilir. Yani manu bu kırda yuva. Hamandık sapsın da bitti. Yedi sapsın. Ne açıydı? Halgınla, halgın kadar evet. Sayın ne açıyı buluyor bitti. Dey bir onu gör tutar gibi bitti. Dey bir onu. Tuğ çepçeki yine bitti tutar gibi. Sev, onunla össü tuğ çocuk takı ne? Onu valla ana. Bu üst kutu olur bu da. Bu emeği karıskal. Karıskal. Karıskal üst kut. Onu selepi. Күрүшөгүнөн бен бай бутун бу. Күрүшөгүнөн байлык. Күрүшөгүнөн бай бутун бу мантыкай болла валяние ден. Сеп. Валяниенин себепти оңорун барын деген кебис бутун. Онда бу туак дей бир оңор бутун. Сеп. Онда ол туак оңор бутун. Эди. Коронка. Бу мен валяние. Манын ванган. Наа чөйди. Жөгелерген үйрөтөр боллаган ди. Колобура. Неделе хаста түмсен же бул мына жараттан агады. Ары теккете, ары үстте даже ары сотта бирде бехетне. Материал кыт хин көстүрдү. Материал жаганын улап кылсын. Танык биеха. Аны Атану була хатыгыт. Була хатыгыт же бары көкүш көтөнөн же. Аха. Сеп жамактал болдун эхе. Аха. Билген беге кылгас реклама тактыгыт. Кел олар сәһәргә һәр берине көрәгәт көндә көнәчләр бит. Җә белеген Евдокия Прокопьевналын кепсәти битен салгы бит. Җә эппитим күрдек һәги МТ хүнәләре оттыру хөмәре бик китте. Саенае җә баһалысты бия кепсәре тох утактары оңшар бик китте. Бу бүген мин әбүгә хаттан ядәт бит биди хөмәян киһиле отынан утагыңарана калдым. Киһиле отынан. Аһа, киһиле отынан. Кени бейти күек болар. Ол ихим бутуп сараммын атанын, атаны әби була. Эдене ханны атаны эптин? Улак атаны. Улак атаны. Амтана ме өчө байты көп дибе һәр.
Manolog yeterim hayına ekellerine ebet ogadin tatta ne. Ne ha şeydi. Bizdeki bir kopinde bir hekemiye bu kreatçi eriyen kelle isteyeğinle. Alo? Alo istebit? Alo? Alo? İstebit? Aha, hep kelbetler bana. Dere? Aha, salgıqqa. Bu kihile Oto baldağını emi luğutta tenge xumuya çibit gene onu tenge yünerce. Hayını bu hayını ustata bu hayıner gene. Olsa Anı manı da hanan otağarı bol bakka kinitten baran yorallar, onu piro yorallar. 15 yıllaqqa 2-nji 15 yıllaqqa çigeyim bu herke dine mi köstən turarda. Onu bir emi ebebit piro yorakdır bitə. Min baldağını dietiski halatın orbutum. Emi otturunan. Otta ban dinine gəbirliyəm nəbul бес торагынан. Мие тоңор бута, тоңор бута. Э, наа чөйди. Сеп. Аны жарык такпыт, аны беби тамия бары бирге хөбүлән кайрот торун туханаллар, манны кутаңыстан ихебит. Онна та маны бу ыча жаннар бут етерде хатыбыт. Эдер ийелер хүрдәгән бу хайын хөбүлән испиттер манны кутаңыңдан амсап бутып. Аны нәмие жоголар Kutur şenler gider, manlı kutağı ağırın iherdin diyen barıgıtı nıngırabın onunla. Bir hakkı bitirde, o da barı da emte. Onluk. Onu tuz kutur tuhanın diyen edelim. Kolu bura, hegi, hem kine gittin, onu tamatan hini ulan üretir bulan. Üretir oturanı hürdeğen ağabın. Onu tügenini tuhanan doydum canıngar, amma bağıtır. İti işte nerede tirdi bin çoğalan biyoloji tutulur Sofya Petrovna Skrevina oğlun arkasından Valeri Stepanovich'in bir golar buttara bir hanımla tut butta. Hoytan da bollar iti işte nerede bin tordu bin Sofya Petrovna etenge doğruva hırcın alcıma. Onda barı cüyeler bera mahtar bari iti işte ne arde on nökten ne oş yoskova balıhaga. Öktem alakta aktörler iti işte nerede bulurt. Ce mahtar. Çoğunda bu sayında bu hayvan nerede tindi? Anta kolumuza bu öksün kanı kemiğe komiyer komiyer katı. Bu Allah barıda bravolala. Horogot bollağına Allah hasırdı. Komullar horogot Allah köhün kolumuza ot silihe. Köhün nem nem ot silihe. Bar kolumuza. Kolumuza. Ondan kolumuza bu kürgüyümünden bana taksağıttı. Elbette iyi bulan taksa bulan taksa. Elbette bulan taksa. Bu nimet çilihin gühün oluq toğa qatan büppidik qınna. Hürde dirinlik batarı yüvünere bitsirge. Onu herenen kayağının oluq ışı gaydık qatarağın güne hoq herge qatar kene. Onu mannıkce tohuttan tahın rastan varan meliyağın. Meliyen varan bir çanı loşkını itiyip kipi toqka nas kayanyara bit onna ihe hacabit günü bu. Bu oputun harazı gününen İhem biter yaktak bit. Gelir günge indiye kalır bapıt. Bu şügeye yeni otaklar opsaya ki hem organizmin gerek olu bara vitamin kurdu kirer. Beğur götür diyen. Beğur götür. İmmunitiyatı da niye? İmmunitiyatı da kümülüher. Beğur götür. Onunla ahağız bastırgı yeni kümülüher. Oçuğuna bile oğulur gıdı çüge. Olağında çoğun kiye barıda yeni söp bağlı. Herenin. Bartın üyereten ağan bilen baran tuttuğu kınadı diyor. Otun bu koçu otu olu bara Олох так ахан ен комыен оңстыр боллак кетеге. Эне улаханлык жарыктан маппыт. Би өксин бу бебит билер оттор бутун кайып. Сир химага ден. Антым деген бу атын улустыр кетеде кайманны тутталлар агай битти. Атак туттор жондор баалдар. Бу сир симаңын барытыгар. Же дарастырга, үйөнү көйүрү да үйрөргө олус тухала. Анаттан бу балдагына хүрөнгөн мөлтө хогуз жондор мени Tuttalları hatamma tabii. Onluk diye. Onu barıtın üyelete nağın kören barangın payı. Cehep hüldeğe kalbi. Bu çıçak mıdır diyen. Bar bu. O borga olak bir gün hüynatçı. Rosova üçü bay hibekkiler kola. Kini bolla ona bir tahın tahara kükümeli hıra bitin. Sep, naha çügeyi elbek jelik tahı bekkit. Bu barın Anastasiya Guriyevna kapsabit edi. Bu kini onu hoga bakılak bitti. Naha çüydük. Onda gördüyatçılığı gördüyü yakayın. Narın bağayı. Onda bolla gana jebu dalbar xotottar xolu bara hege naha elbek bu onu hukta akıtı. Qahan ne deyle akastı mustan je üleli gidi?
Тобу жарык бияха. Оларым оларым. Бихи манан курук жарыктан абыт, ыраатта жарыктан мыппыт. Опсайгы боллаган ати, кыбытыкта ахтуах тикпеппет, чаппара ахуанна кычым. Онын өссө дагыны некетен эти сиелинен, онына кылынан өссө дагыны жарыктан ахпыт, этенник ону маны сайха йоңорохпыт. Эти сиел онына кыл кихеха, Дорогу я тверду халах. Колобур тебе не дер была, кете хер тахна тебе не рыта мя хайдера аспе курдук была. Оно те барта эти эмтехтерк. Убаха да кене, атта кене барта ту халах тохтар. Гонна бихиги сас лукту барабыт, бары коллективна. Гонна те оттох шис, туарага хому ябыт. Бесы егер ити кыра саңа үйінен істеңіні, оны қомуян ити, ото мен барыңден ұрбыту, оны ол болы хөтелгі де чүгей, тымныйығы де чүгей, оны отты хорокчон, оны көрен ихектақтар, хорокчонлар аллергия алылар, оның болы барысын көрен білен ихектіннады. Иті наға чүгей, орақ кені хөтелгі, тымныйығы хуабай баран қыналына ясынаға мей чүгей. Иммунитет кемие чүгей. Оны төт яқпыны бігі әмәқсеттер барытығыр бары күттабыт. Ол кандинарскай дақамыны қама бұйт. Бағахан абыт аджаққа елбек, онына манына барамыт. Консерді көрдіріқ бұтын бағара бұйт. Егінде әмәқсеттер таптабы бұтынан туғына. Бәтте. Бірем яғатын тағы қалтайға ұйтпап олақ, қатте баратын туғаға ұйтағат. Онында бұл әмте құттырғытты ғынан сихили, чәген чәбдік болуғын дейін беріге, бұтта сихилик әріқпіт, естеқпіт, күрәчілі бітігер етехана табыт. Әп, жа бұнна Евдокия Прокопьевна өсі туғы бұланына қыты. Неке бұламы таттын әрбәқ, әме бұл халқы сербетін тұмытын әдір үтчаққа үтча жонлар бұл халқы маңыз. Оны түгеніне тұғынан мен наға шөйе бәлі ағатын. Оғырдақ біттен бұл мен отым ағыт талтыс бұдайыппен наға жекті отаға қалан еңдер әді қасырда айы. Оның білген ғана бұтын бұдуға сәбет өйер отты. Олық атын амтаннақ болы бұл өйер оты ұрыққы хақылап бары асқы бұққен хилер тұттанлары біт. Ола бұры әді іс органға шөйелген. Іс органы оғығысқы құрттағы өлелетері кені жөй тұғалағы біт. Ұнық кепеттірі. Оны әмеде растырға мен тұттылдар. Өйрі ғот. Сәп-сәп. Оның ол әбәм меға үрдәң үрдәң тұғы білгені берді біт. Сер тұмтығынан әме әбәм кәпсиреді. Қатын тұған білі-білеме астағын айы білген бәғір кәлен білген жоны оғылыры үйретін әжір болдағын де. Де бүгін кәлен ғылжет табық күтігар, істегінек мақтан абыр. Бұ күрдік үйрек өте әдер дұғала, қылы, туайы хүджен, баға ханалар күт туыла тұрдыңнар. Онына же білген аспыт кем ақтылғана дейін рубрика бұтығар. Квартет толыру тұғар үлі күрді дейін норғот үретін істек біт. Оның күндік үләтшілер әтәңге болуын аныңызғы эфирге көрсі өққа дейлі. Бәрі тәңге ұллағығын.